Shalom, horas madihita damang dayana kadong asa porsiyon di bagasan kuari Tuhan Yesus Kristus pasupang do tahu guru gongko pepakpahan di acara Jepek Alai Maripola. Hatani di bata dihita di hari Selasa tanggal 20 Mei 2020 natar surat di Panurirang Jesaya bidu 40 sadaya 10 pitu sonom madido bisi. Jolma akan anagol do nabogos mangalului ai HP dangadong. Mahiyang ia dila nasida di bayan wasna au Jehovah mengalusi nasida au debatani Israel dan tadi konoku nasida idoanggo sah kita selalu nakar masa porsiau di bagasan warni Tuhan Yesus Kristus tabatudo songon sepeda motor manang kereta na suarong miakna torturang boy mardela la songoni donang debata di bagasan nguluton moloso Tuhan Yesus dongata moloso Tuhan ini bersikat tungata tutudang bui hita mangula kasulot tadenggan ai nade matado mardongan kita mangurupi hita upaya bui hita margubu upaya bui tolapita mangula kasulot tasongoni do namasa maeng tabereng diturupuk tol bakso Israel naung dipatudo songon gea na sorong biguguna sida ala nung tartaban nasida di hubungan Babel ala itu isi mana sida mangalu tude pata Jehovah do diarahon konwang Jesaya asatul ibana mangalu mangido pangurupion nasida alai dang nahurang gajak tangan ni Jehovah mangurupi nasida totong do dilehon akka pangurupion laho manugu nasida laho mapuan nasida tuai kasonangan alani kita selalu nakarang asa porsiaw mauas nasida akan abogus narangol dok Jehovah mengalusi jala dah tadi ko lasoni ba hita magadobi nuay namasa COVID-19 dangol pugos dang margello ay subuya la ni gugo dang buya la ni pikiran ni jolma ay tabereng ma dak tu gogota dak tu pikirata alai ingot dak tadi konon di Jehovah hita urupan nado hita diaka si taon do karuki bukede nomor 422 lumandok ona luja ona surat pusruhami di bata dinahasi dinaborat di papita duroham kunang ganggu rohamuna di pandok di debatam pasatona baga-baga pusroham di debatam pusroham di debatam pasatona baga-baga pusroham molo dina haji dina borat di papita debatam kita dia dua asonang beho talu di main hulu moni unak talu kita bereng matu Yesusi Tuhanmu berni do natinamna alerang lo talu dihamonak to hita marhiti nang mati hama na di penuh silang alani badau ma arsakmu hok matiyo Tuhan ni gomos martanya Tuhan urup yau dongan yau kolah kodo persigat tungaku alani tutuna denggat do ditogu saluhut nama saya tuna denggat do hita di dogu Tuhan atong ingok ma akamang kenang hona dangol hona bogus, hona bernit, namarsak di papita debata kita, dak tadi konon nahita, urupan nado kita. Olani suku-suku, olo do kita, marsigatuk tu ibana, mana nada, atau marsigatuk tu debata, mar pangusadiak tu debata mahita, di bagasan mulutong, laho mangula kasulota, Tuhan tamadong anita, ora shalom, amin. Amanami nanami selalu nakar masa porsiaon bila berkenan silakan like, share, komen dan subscribe video saya atas nama YouTube saya Gom PM Pakpahan. Mau lihat ya Horas.